Hai waksa guys bahai tumai dolo khakai no to kaham krang tong asklo tam sengka Facebook Instagram obai ke viral video terning choli tong laisu tai tipra idol phayu hunai bu musu busli punde par bo jaga admission nungja phai ke hanu obai boro no dolo tamla juta ko tha tha thapra ri o jaga lachimi chake tipra idol no gan jama jaga no ustai ri rona musung ang hadike simbisi kok bang sekre tinin video no seng start khelesin dolo hai tamung nung tam ang dolok tai tam la bo jaga suak sidi nung yo phaki taro gan chap tong mugi ta nisa jinis khai o jaga bota gan chap tong o tipra idol chama jaga no te bum su busili bono san no angle bono san je tam ni bagi san ne no obai punde paro no tang no bo dolok tai tam la bunin to khogoi bunin ta khu bisini to khogoi chuga adi asa nari nungi tag no jaga laisia jat ke bo jaga chap tong bai ta gan tai tam la आईना बनाई तेरे tamla dolo moro bo viral popular na musung jak tai obai mangsi Instagram Facebook o terning choli tong mo musuk busle ang kono sana musule bini baboi se roja go bo musuk se di nei tindi boro nang musuk se ke bedam bedam phako obai ke hani guri tong ngai tai dolo musuk se di nei roja mo musuk se o jaga pai reels khai tong ngai sei khoni ne bekhane ke tamong ka no obai ke dolo tai tamla bekhane ke pun mera hai bono ta dolo musuk se di nei buni pun mera roni sitoi hari bekhane kasak ke phulani obo singbara ringe tamni ke dolo bo buri maya pun mera ni sitiro phulai bekhane kasak khai de buri rong mano ni bo kosto na khajau te bisi kosto khajene norok tamni bage hamjagi hanu bono ke buri ro bo dukho nangjagi ni pun mera rong ni sitiro phului na kebla bekhane pun mera rong hai sipro pro khai ne ke bo tai bisi kosto khajene no bo buri manjaya no dolo musuk putli nono kaisa kokser nang tamni bagi nang pun meren logi pai obake reels khai tongna musung jagi tongno nang bini babu hanchi bono joli jak tongo musuk se ni tai dolok tai tam lab tai buri maya ni bini babu doti no baham je katal mana ni musung jak tong puro nang tamni bagi bobai thangi obake reels khai tongna musung jagi tongno nang bini babu pai ke nadi da tiri phije puro nang o jaga hoite gamso gumso kogoi nang makharia puro tamni bagi makharia tongnai no dolo taisi bini babu oro phantok bari ro kaina nei tongma jaga kristi kaina nei tongma jaga o bobai reels khaine pun mera ni bini dol obong bari pai dili gamsa kani khiri payo iyaboni bagi mane hamui mai iyaboni bagi botta tiri phikjangnai Kasih kok sana musungo, anu kisah kena komen kaya nene kislang kotor, kislang kotor. tamni bagi dolo momoni tamni bagi ri koto makan ke aboni bagi kislang tulu bo dili masas khaijago bini chela bai dolo kislang rom boi tangjago amoni bagi botiro kogri jago iyaboni bagi bini kislang toru tamni bagi bo gochi tongni hanu buibe comment khaijika ani kislang kotorni chanani muchungjagi dai no bo dolo buli tai tamla dolo kislang kotorni bagi si buli sajangnai nai tong dili phunuk tong Instagram o pai bogi kislang kotorni sajang masi dolo sisi sajang nga tam khaina no dolo oi momo buri nang tai tam hunu khichilang nang asa kotor ke thambui wa jage tebo tori rijagane tam hunu bolongo dili khina no loi nang sari mai de hunu buni bolong kina buni ari kina ne loi sari jasi de tai tam la dolo khipuro thambui war jaya jat bolongo aboni bage bo paper thubui obhai ke ma thango tamni bage bo dolo thamburo war jana kirija kungo tebo tor thani bini o jaga ro war jakhanke iyaboni bage bo tai tam la dolo aboni bage ne bo obo sisarok thuklubi ma thangtita tamni bagi bo dolo dili bolongo kipuro thamui warjog iyaboni bagi hachingcha jari mani Flipkart 390 taka kai dolok bo obake order kai mana hoka dili abuko warwari tori jagi toni jago tai thampuni bilengti dai klang jago ge abuko iyaboni bagi nota dolok bo kapjago dili toru huni bini amoni bagi bini kislang ro aburo toru la dolok norok saimanya danu tamni bagi nor leptino chimi ramprai tonglai ditani bini video nailaioi Tona kislang thase bai mokhang naimang khitari rekan kena ajagan thima thangan saideman Mako chikna la momoni ni kikro kotor mane tale mako chika bu musu busli bono obai ke sa bini kislang kotor ni komenota sa ditai tamni bagi sai tong no bini kislang kotor bo tongso oloke ma thiene ning khiro ma jaw ni khikro ba puru ning pokro go phubri jake tai lama lumo mai ke ning apuru ma thiene tamni bagi ma thie kanai no dolo ma thine obusui ma thine bo tamni bini kislang kotor tai si bo bolongo khiu tamni bagi khikro suyange jabra blebe hui phayu ge tai tong ni nora apuru khi boy bai ke nai kosto ke ma thien apuru noro ko sing lai khati pra sarwan sa sala ro tai nanya nang ye mi pai drop sipak kosok
Dolok tai tamung laino boro bara nogo dolong mo haike dili nalai tolo buma buha ke agotola bara tongni pori toni te dolok tai tamlani bwsaje college o kai tong tika tabu bara nogo pori tong tika yangle buma buha kuno saimia wansa sala bisi najagi tongjago dolok tai bwsa kwni kwchari toni jama kuno sai saimia boro ta bai ke saimanai no bwsajuno pori tong hne rang rohai tong kwbang tai tamla dolok yang bwsaje ke wansa sala najagi bara nogo susto ke wansa sala ke kwphak bwti kogri klang thango dolok backup arogo delivery maso kosto kai tamni masuya khanai hino dili tangjak tongiba nung dolok ang bisi kok kwbang sannaile tamni bagui video pairele sini oron dolok tipra sa ayuk loksu.